Hello viewers, once again apuni sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Aji moi etu video gari bithor te kile bonai ase koile toh, gari moikhan kinaka cholabo lage, nohole traffic rules tu kinaka moikhan manibo lage, etu awareness aru etu opor te kotha ekta duita kobole mon hua para moi gari bithor te loi kena video loi kena apuni khan ke share kuri di ase. Aji laga message tu hoile specially Mon town te thaka manu khan nimite kobo. Mon town tu poila poila enaka thaka nai. Poila poila moikhan bacha time te dikha tu hoile gari ekta duita, bike bi ekta duita enai thakise. Hoile bi etia tu hoile manu para bi motor vehicles bishi hoi jaise. Etu para moikhan husiar hua nai koile tu accident nohole nohua kiba ekta hobole chances bishi ase. Etu para aji moi niju para bi experience kuri kena aha ekta duita opinion share kuribole mon jai ase. Moikhan sob para gari nohole bike nohole dusra ki ase, etu chola tu hoile moikhan laga life tu easy bonai dibo nimite cholai ase. Kam te phat jabole aru moikhan laga gao mangso ke bi moikhan diktar nadibo nimite, berai kena dukh napai thakibo nimite enaka cholai ase. Hoile bi moikhan careful kura nai na, moikhan chola gari, moikhan chola bike ke nohole dusra motor vehicles khan ke moikhan careful para chola nai koile toh dusra manu laga life te bi kiba ani dibole risk ase, aru moikhan niju laga life te bi kiba nohua na, bhabana nokura accident nohole incident ani dibole bishi chances ase. Etu moikhan sob husiar hobo lage. Aro gari nohole bike khan chola manu khan moikhan sob para tu hoile, moi bi moi ase, moi bi gari kinibole pare, moi bi bike kinibole pare, moi bi ekta ijat kura manu ase koi kena moikhan cholai ase de. Hoile bi ena tu bhabana kuri ase, hoile bi gari laga rules ki ase, traffic laga rules ki ase, etu thik jana nai koile tu na, moikhan tu buthu ekta hoi jai. Etu para buthu nohobo lage moikhan sob. Etu janibi de. Traffic police khan tu kunuba jaga te thake moikhan ke. Ephale jabi, nohole ekbar rukhibi, nohole moikhan laga driving license khan thik ase na nai, nohole gari tu hoile black na white ase, etu check kuribole, nohole moikhan kiba na direction mistake kurise, ena kurise lo tahan para moikhan ke redirect kuri kena enaka jabole, enaka kuribi koi kena moikhan ke hekai traffic police khan para. Hoile bi rasta te traffic police nathaka rasta te moikhan bishi berai na, moikhan laga journey te sabi, traffic police nathaka jaga jungle te ki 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 moikhan etu time te moikhan traffic police nathaki kena moikhan berai. Enaka time te moikhan laga common sense tu hoile ekta traffic police nishina hobo lage na. Common sense thaka para moikhan ke gari cholabole nohole kiba transportation cholabole moikhan ke di ase. Enaka hua nai koile toh moikhan sob laga gari te traffic police ekta ekta thaku thaka ase. Tahan para guide kuri na cholabo thaka ase. Hoile bi moikhan ke common sense ase. Traffic rules ki ase, etu moikhan jani ase, hikibole pari ase. Etu para moikhan logot hodai traffic police naberai toh. Etu janibo lage. Bisi bhag moikhan etu najane. Gari cholai ase na, andas niju laga bhabana nishina, manu ke bhal na biya ase najani kena moikhan enaka cholai. Enaka nacholabo lage. First te moi para kobo mon hua tu hoile over speed. Te over speed. Kunuba manu khan over speed cholai o. As if rasta tu hoile tai laga baba para bona nishina na. Ekdam speed para niju laga life te ki hobo, manu laga life te ki hobo najani kena. Etia Delhi jabole, Bombay jabo nishina. Iman rasta biya ase. Etu opor te bi enaka polai ase. To one way te rasta nabona bi thiki ase. Rasta nabonale bi iman speed cholai ase na. To rasta bonaise koile to kiman bi speed cholabo thaka. Etu para gari chola, bike chola, nohole dusra motor vehicles chola khan moikhan sob para husiar hobole ki moikhan iman tu speed napolabi na. Aste aste jale bi pongjibo. To iman speed cholai kena amni para ki pai? Moi para ki pai? Etu para niju laga life risk nathalibi, manu laga life bi risk nathalibi, over speed cholai kena. Etu first te koi di ase. Aro second point te kobo mon hua tu hoile, etia school bacha khan ke kobo mon jai ase, aro parents khan ke. School hours te, moikhan eni town te olai sabo to, school bacha khan para side nadiyo. Tahan rasta te group te bera tu hoile gari laga horn bajale bi tahan side nadi. Olta sukut bia huna sai. Eneka nohobo lage. Bacha khan hunibi. Apna baba ma pra na bhal pra jonom kuri dise apni ke, apna ke, dui ke. Theng duita, hat duita, suku thik, kan thik, na bhal pra jonom kuri dise. To gari ke, nohole dusra town te bera time te, left right te nasai kena berai ase bole. Nohole gari pra apna ke chepai kena, nohole mari kena, theng bia kuri dise bole, hat bia kuri dise bole. Etu kun laga loss ase? Tui lai loss to. Etu nimite bacha khan bi morom pra gari ke sai kena berabi. Morning te school ja time te, aro school chuti hua time te. Morom pra koi ase, gari ke sai kena berabi. Gari horn bajaise bole to rasta kinare side dibi. Enaka berabi. Aro niju baba ma khan pra bi hekabi bacha khan ke. Bhat kha time te hekabi. Rasta te bera time te gari ke sai kena berabi. Left right te sai kena berabi. Ajikali laga dunia tu hoile, ajikali tu hoile gari bi bishi hoi jaise. Bacha khan ke hekabi. Enaka photabi. Ekbar accident hua piche te, na, apni ke, tui ke, apna ke kiba hoi ja piche te, etu aro reverse kuribo naparibo. Etu aro mon sob tu driver khan bi husiar hobo lage, aro public in general bi husiar hobo lage. Etu second point koi di ase. Etia drivers khan mohan sob pra janibole. Age te koisilu na, traffic police tu mohan logot hodai nathakibo. Mohan laga common sense tu mohan laga traffic police ase. Etu aro gari tu cholaise, moi tu pari koina andas na cholabi. Na, traffic rules ki ase, gari kinaka cholabo, etu thik janibi, etu koi ase. Ena hoile apna para manu hobo. To moi tu gari ase, moi tu bike ase, koina andas te gari laga rules ki ase, gari laga facilities ki ase, etu bi najani kena chola tu hoile, mohan sob pra niju ke buthu bana ase. Etu janibi de. First te mohan sob pra high beam aro low beam light tu use kuribo paribo lage. Mohan laga headlight te tate duita light thaki, low beam and high beam. Low beam tu hoile manu la gari log paise koile tu low beam te namai dibi. Enaka kurise koile tu apni pra bi rasta thik dikhibo aro dusra manu driver kuntu opposite side pra log pai ase tai laga tai khan ke bi diktar nadibo. Hoile bi Mon town te moi dikha tu hoile jani kena nokura na, najana pra nokura na, gari bhal bhal khan log pa bi tu hoile etu low beam, light beam etu najana khan bishi log pai ase. Enaka nohobo lage. Na, age te koa nisina gari cholaise na andas cholabole laga nohoi. Etu khan janibo lage mohan. Najana khan bi janibi. Etu low beam, high beam tu hoile mohan use kuribo pare. Paribo lage. Low beam tu hoile kitia manu log pabo, kitia gari log pabo, etu time te low beam te namai dibo lage. Ena hoise koile tu niju bi rasta thik dikhibo, aro dusra manu laga suku te bi light namaribo. Aro high beam tu hoile andhera, ekdam rasta ekla chola time te, etu time te apna high beam cholai kena kiman bolabole ase bolabi na. Enaka nohoi kena town te low beam, high beam use kuribo napara bishi ase. Najana khan bi hiki lobi, aro gari te etu laga defect nabonai kena thakile bi bonai lobi, aro jana khan mohan pra tu hoile ekjon ekjon ke hekai kena bhal pra use kurile bhal ase. Moi la suggestion nisna bi aro eni moi la opinion etu nisna time te rati te na police khan beraile bhal ase. Police khan berai kena etu low beam, high beam bhal pra nachola manu khan ke fine khaile bhal ase. Age te koa nisna, ajikali tu rasta bia hol, mohan sob aste aste berai ase. Kali bujung rasta bhal hua jide, ekdam speed berai time te etu low beam, high beam use kuribole para nai koile tu accident hobole bishi chance ase. Etu pra mohan notun drivers khan bi hobo pare, nohoile gari te etu thik nohoa khan bi thakibo pare, nohoile jani kena eni use nokura khan bi thakibo pare. Hoile bi mohan sob pra etu high beam, low beam tu use kurile bhal ase koina, moi laga suggestion number 3 te koi di ase. Etia last number 4 te eneka kobo mon jai ase. Manu bi up tu uthile dukh pai. Nama tu iman dukh napai de. Gari bi eneka ase. To gari up tu utha ke niche te ja gari pra side dibo lage. Etu drivers khan mohan sob janibo lage. Etu common sense thakibo lage na. Kunuba tu hoile up tu rukhi kena etia start kuribole napara, nohoile aro jabole napara khan thaki to. Iman phui pra bera time te nama manu hi chupu chus ahile tu kut hobo? Etu nohobo de. Mohan sob etu janibi. Nama manu tu ekdam aram ekta ase de. Etu pra mohan para tak nama manu tu side dibo lage, up tu utha manu khan ke. Eneka nokuri kena chupu chus ahi kena judi accident hoise koile tu, moi pra bi moi laga right ase kobo, apna pra bi apna laga right ase kobo. Eneka nohobo lage. Etu para etu common sense tu cholabo lage. Up te utha manu tu, manu hobi, gari hobi, dukh tu uthe. Ekta number dangor tu uthe. Etu time te achanak halfway te up te rukhi kena aro bi continue kuribole napara khan bishi thake. Etu experience nakuri kena thaka. Etu para koi ase aji laga video te, specially Mon town te thaka manu khan, Mon sob para. Ajikali tu hoile gari chola, bike chola, auto chola, aro nohoile dusra vehicles chola manu khan bishi ase, public manu para, theng para bera manu para, gari chola manu bishi ase. To moikhan husiar hua nai koile to nohobo. Accident hobole bishi chance ase. Etu para koi ase awareness nisna bi, aro moi para bi experience kuri kena aha na, rasta te low beam, light beam use kuribo napara khan log pa, nohoile up te iman chupu jus uthi ase, to aro nama khan tu hoile side nadikhi na chupu jus ahi ase. Etu khan moi para bi experience kuri kena aha para, ai enaka tu nokurile bhal. Moikhan sob etu common sense ekta tu use kurile bhal. Traffic police tu moikhan laga gari tu hodai buhi kena naberabo. To moikhan laga common sense tu moikhan laga traffic police hobo lage. To Mon town te thaka drivers khan, chutu para dangor gari khan kiman ase, moikhan sob ke koi ase gari chola manu khan. Etia moi para koi dia awareness khan tu, apna khan bi kinaka bhabana ase, moi laga hisab te tu etu tu thik cholaile bhal ase koina, aji laga video para moi laga bhabana, moi laga opinion ekta duita enaka share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.